Evo ga, znači na ovoj kilometraži je sipan pun. To je ta cena i ta litraža, to je 52 litre. Sad ćemo da se vozimo dalje, bit će pretežno po magistrali, pa ćemo da vidimo koja mu je prosječna potrošnja. Da napomenem, tankovano je na granici Bosna-Srbija, tu kod ulaska maltene prema srpskoj strani koja vodi na Zlatibor, pa ćemo vidjeti posle koji je prosjek potrošnje magistrale, a merit ćemo i autoput. Evo nas na pumpi, na ovoj kilometraži pokazuje 17 litara, sad ga sipamo punog pa merimo prosječnu potrošnju i gledamo koliko smo potrošili. Sad, tankovali smo pun, znači stalo je koliko? 53,22 litre. Sad odmah kalkulacija. Znači bili smo na prethodno, znaćemo kilometražu, znači 265, 925 minus 265, 249, to je ovoliko kilometara. Znači koliko tu imamo na računu rule, pogledaj koliko imamo litara. Moment, kaže 53,22. 3,22 podeljeno 676, to je jednako puta 100. Znači prosječna potrošnja je 7,87 litara. Magistralni put, planine, brda i doline. Eto, to je to. To je ta realna potrošnja. Nema laži, nema prevare i bez lažne skromnosti.